Tau tei bosong phaini sing borokni bagwi bo yapha khorok tamni hwnkhe borok se tinini main judges wngnai, tei abo hai kheno tinini finalist rokno borok choose khlainai. So borokno bo chwng hambai rwi gulpaya, belai khe talented tai belai khe expert. Borok bo chwng bai baksa tini sokphaikha, tai judge khlaina bagwi borok joto tiyar tongo. Hani hwnkhe boni yagulo chwng nugwi naharnai chini borom gwnang Sir CK Jamatia, IAS, CEO, TTAADC ni, bo chwngno welcome speech rwnai chini bagwi. And so, sir ni bagwi bo chwng joto yapha khorok laina, belai. Hari borokno borom rwte rwte chwng joto yapha khorok laino borokni bagwi. Tamni hwnkhe borok kwrwi hwnkhe o je Tipra Idol season 2 abo aswk naithothok khlai tini sak jora wngwi manglak. Aboni bagwi chwng joto choyawi yapha khorok laino borokni bagwi phaidi. Tabuk tei bo. এটা খোলা, এটা ভলিউমটা বন্ধ করে দাও। Tabuk tei bosong chwng joto yapha khorok lai tonglaino borokni bagwi. Tamni hwnkhe o je naithothok kaisa program abo borok kwrwi hwnkhe wngla khamu, phiya borokni naikol phang baino obo hai program wng. No chwngno nangkukmani kokrokno chwngno sai khnarkha, tai chwngno welcome khlaikha. Tai phaidi hwnkhe chwng tabuk nugwi naharnai tinini chini panda Sports and Youth Affairs. Bono chwng koina naharnai bwskango phaina. Hambai ma rwnai chini maya gwnang bubagrani naikolphang tei chini Honorable CM ni twidulmung bai tini o panda khainani possible wngkha. Chini o Tipra Idol khaimani kaisa ni chini naharmung tongmani, chini dophani mukumu hukumuno narwkna hinkhe abo bebak chini sikla chari rwngthani responsibility tongnani nango. Aboni bagwi chwng kwbangma chini sikla chari rok kaham kaham porijak, music no hamjagwi tongnai rok, borok platform mayang tongmani bagwi chwng tini chini Honorable CM tei chini bubagrani naikolphang bai chwng tini o jorano chwng chini sikla chari riwi bubagrani naikolphang chini Honorable CM ni twidulmung bai belai kheno chini sikla rokni bagwi chwng chaitugwi tongo. Music ni hapar simiya, sports ni haparo bo chini sikla chari rokno chwng bahai khe career samri man different different platform ni bisingtwi omo hai khe chini TTAADC samo belai kheno chaitugwi tongo. Tini ni o jora joto pal khlai chwng tini khatung khajakai chini khorokba je contestant borokno chwng kha kaham yapharo, borokni kwrwngni slai kwrwng kuk tini borok rwchabwi khwnarwi borok tini o jorano borok tini chini hasteni joto lukurokno borok tini borok khorang bai khilnai. O jora tini borokni bagwi situng haino hai tini joto borok mwnai adong songno ani bagwi tei kha kaham yapharo tei joto ani rangchakni takhuk tei bukhuk ani ma pha songno norokno bo haino kha kaham yapharo. Norok tini o pandano kaham kwrwng khe nai kaham kwrwng kheno nogo phirok thangmani wngthung, amo ani bwkhaktwi norok jotoni bagwi ani surimung tongnai. Hingkhe a kok sawino haino hai jotono hambai khulumbaikha.